Ondina okulandula ondjila yini, endjila adhishe hadhi monika dha yoolokathana, ashike odhili meholamo adhishe. Ino pumbwa okuhogolola kutha endjila adhishe, kala nokunyanyudha kehe gumwe, efemwelo adhishe likale lyeeguluka. Omutima gukwatopoka ogwita guthika muthika. Hogolola ondjila ndjoka tayi fala momwenyo. Ondjila ndjiyuudha ombili nevululuko nokawuyite kauko. Lina, otomonika wapiyaganekwa natango. Onduuvite ndafa ndishilwa meendjila dhili mbali. Ondaala okulandula otshili, mala natango onduuvite ndafa ndala uuyuni utambule ndjeko. Omutenga uke kwafa omuntu athika mompadhi yimwe kolundanda yimwe mefululu. Uvu nina, evyo tali sikile olundanda. Musikola muka kapuna ngwenda na ngwe Lena. Kapena ngwe kwala Lena, ngomanipuke gweshala ndege na kehe gumo kuchichinoho. Okwiwetika eri special amala kechi kuchina pasamo mokati ketu. Tala, kile gumo kukupantike ngwalandula shitani. Mwanatike wala kutukana kachisho. Mala otachimonika chapuka. Anekela shefiri ngado, wetoka londeke nini wape yakalunga mwana kuiwa. Lena, ochipongo chinene kundulira shoka chili munjira komesho. Unu yera yatu urukirwe ninde natango tatwende nikachona, neno madhiladhilo tagatameka okuluudha. Ondaala okulandula otshili, ashike onduuvite kandina enkondo. Enkondo tadhitameka okuya ngele tokolo lyaningwa. Hogolola ondjila ndjiyuudha ombili chivulitho mainyanyudho. Nguwahogolola paife, otukanisa chisho nongwele chikumbwa. Ondavula okukala ndagwa pevi, ondavula okukala ndiningilemo. Andihogolola uuyelele. Otakipusama. Iteke wimba. Otshili aluso hachithikama uuna ochikumbulu chapitipo. Uuna uli mochikumbulu, endjila adhishe hadhi monika dhapata. Ashike ngwaninge hogolola lyomondjila kuna esiku nokanene. Onduuvite ndamanguluka, kachisho chipu, ashike aisho yayela. Elalakano limwe otali koleka onkalamwenyo. Kalunga kena esiku athiminike ehalo. Ashike ohangondopaleke ehogololo uuna etokolo lyaningwa. Ngweye dhimbuluka, onkatu kehe yakola otayi koleka onkatu yalandulako. Ano natwende mondjila yimwe, nelalakano limwe, nomomutima gumwe.